Azul. Ad d-nawi kra isallen icudden ɣer leqdicat i d-yettilin, ladɣa di tudrin, ladɣa i tama ɛlayen n tmurt-nneɣ. Ad nebdu s taddart Tizi Ɛmer. Tizi Ɛmer, tama n Bumehni, Ɛin Zawya, i yettheggin i wass n lǧemɛa-yakini, txeddem-d tinnubga ar yiwet tmeɣra traditionnelle i txeddem, une fête traditionnelle, umi qqaren asečči, asečči. Donc, taddart-akini, semman-as akkagi, ad d-yili ass n 21 ɣuct, akka i d-tettwalim. Donc, ass n lǧemɛa-yakini, ma tebɣam ad terzum ar dinna, ad d-tḥeḍrem. Donc, voilà, taddart Ayt Ɛmer, tama n Bumehni, yettabaɛen taɣiwant n Ɛin Zawya. Ma tebɣam ad terzum ɣer dinna. Ad nuɣal diɣenni ɣer taddart Tirurda. Taddart Tirurda yettheggin nettat tameɣra nniḍen iwumi qqaren asensi n Umrab Saɛid. N Umrab Saɛid, akka d-tettwalim dakini. Donc, tameɣra-yakini ad d-tili ass n lǧemɛa, à partir n 1 d asawen. Donc, i tɣiwant Iferḥunen, akka d-tettwalim i l'affiche-akini i d-xedmen di Facebook, di Internet, qqaren-as la célébration, asensi n Umrab Saɛid. Donc, voilà, xedmet tinnubga ula d nettat, ula d taddart-akini, wid yebɣan ad rzun ar dihina. Ad nkemmel ɣer tama n At Ɛettu, anda d asensi n Uẓru n Ṭhur. Asensi n Uẓru n Ṭhur ad d-yili ass n lǧemɛa diɣenni, 21 ɣuct. Voilà, tessnem Aẓru n Ṭhur, anda d-iṣbeḥ atan i tama ɛlayen, aṭas i d-yettruḥun, d luluf n yemdanen i d-yettruḥun kul seggas ar dinna, ilmend n tmeɣra yakini n Uẓru n Ṭhur, qqaren-as asensi n Uẓru n Ṭhur, anda i d-rezzun i tamawin yemxalafen n tmurt, ladɣa imezdaɣ n tama-yakini i d-yettruḥun ɣer dinna. Llant ɛla kulli ḥal tlata tudrin mkul seggas i ixeddmen asensi n Uẓru n Ṭhur. Tella taddart At Ɛettu, tella taddart At Ɛebdellah, tella taddart iwumi qqaren Taxliǧt. Tikini mkul tlata lǧemɛat n waggur n ɣuct, kul lǧemɛa yiwet deg-sent ad texdem, ad d-theggi akkit les conditions bac ad d-rzun ɣer Uẓru n Ṭhur, anda yeɛlayen, d tama ɛlayen akkit dakini di Ǧerǧer, yecba-d Rebbi mu ɣliṭeɣ ara, mu ttuɣ ara, 1883 mètres. Donc, voilà, ma tebɣam ad terzum ar dinna, nekk rziɣ waḥed n tlata iberdan, tzemrem ad tkecmem Kabylie Télévision, ad d-tafem les reportages i d-xedmeɣ deg umkan-nni iseggasen iɛeddan, 2013 et 2010 ar deffir, c'est d'anciennes images, mais kulci yecbeḥ, ma tebɣam ad twalim les reportages-nni. Balak ad nuɣal tikkelt akkinni, ma nufa-d ttawil amek wara ɣ-yessiwḍen ar dinna, ad nruḥ avec plaisir. Voilà. D wikini i d isallen n wass-akini yeɛnan la culture. Kul ma yella kra, bien sûr, ad as-id-nawi. Qqimet-d yid-neɣ, tabaɛewt-d la chaîne-nneɣ Kabylie News Télévision, xedmut j'aime i wayen i d-nettawi, ama les proverbes, ama les informations, ama d ayen nniḍen, ama le sport, ama kullec. Xedmet j'aime, abonniwet à la chaîne-nneɣ, u partagiwet yeɛni les liens vidéo, partagiwet les vidéos-yagi bac ad tent-walin imdanen. Voilà. D wagi kan a wen-d-iniɣ, a wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.